Naliutu tuhoi ladkeng khat niu kani-e. Paul haise thoidam lengtaobo ringting lung-e chiu malung makge chiulo. Kengkak khai matai. Yes, no. Lung-e. Lung-e. Yes, zung. Chiu suida ma. Okay. Chiusai Jesu Khrista haise thoidam lengtaobo ringting lung-e chiu malung makge chiulo. Jesu Khrista. Ja, sijiu kabambo lad bamme. Sisi chiujiu tu kanam wang-e. Thainai, aliu chara dikiu sulan sai, tathoi lui khat haise kengkhai ni-e, chiujiu i karai ganiu chiujiu makumjiu bamme. Chiubo thainai aliu wang aruang la manai, hai tathoi lui khat haise phui cham raleng kamkhe. Palam thangdara phuikam lane, chiudi para thiujiu paren khat nia sum katiuse, sigase aliu khai makeng, i din makeng, i din raleng kamne. Thoidam daobomai, chiumaksai sanwibomai, kachiubo, dechiubo maise sanwibomai lo. Chiubose phui matai khe. Kengkhaine. Kasamainiu ladtikhaibo lukhai makjiu, nuan phungmaidungtu ali makjiu, maksai Tingwang leng pageng hamaitu maluang makbo maidungse sanwi-e. Sibo sum paliuniu nchun nnian sao makjiu, Rapiu gu tacheng-tajai kengjiu khatdi makumjiu bamrabo-e. Paliura singgiu mungga puak bambo singbang kumbo-e. Sichiujiu pawan kapboga pasi masine khatdi panui ntang makjiu bamrabo-e. Paliuniu kambo hina tathui lurabo-e. Madai, chiudi kasamaidung sira haichiu makge, paliura magao rengtu tingkainiu hunthon mibo kumme. Nuan phungmai situ Tingwang niu ladjan thiune, khatdi pamaidung khugasu lupad mine. Rapiu niu tacheng matiumaitu jukhaijiu gukhai pirabo-e. Chiudi kasamai sira lung maha mirabo-e. Masanbo ladkeng kenpadboga chiukhai Matthew riga Rapiu niu thoidam dibo pikhaibo chiu milo, aliu Tingwang ladkeng gasu pakak khat makum cham raleng kamkhe, Rapiu pakak khat khaine. Rapiu Tingwang yo, pating katheng sai, natu kahum ki hangga wanglujiu, nanah maidung khang, natu kam malum maidung khang, kahum cham raleng pating pawan kawibo pikhai leng jiu kabam raleng jeng gasu nangtu dijiu thonde. Chiujiu aliu natu kahum raleng wangjiu bamga, naladkeng gasu, tathoi lui number 1 gasu aliu phui cham sune, nangniu aliutu paokhaibo thiukhai khelo. Chiujiu rankhaibo piu Nazareth mai Jesu Khrista sing kheng-e. Amen. Dekumbo maise sanwibo mailo. Chiujiu maniu raikhe. Chiuboga, haiga paren khatga raokhaijiu bamde. Kasamainiu ladtikhaibo lukhai makjiu chiubo-e. Sigasu nuan phungmaidungtu ali makjiu chiu-e. Sigasu pasumga Tingwang leng pageng hamaitu maluang makbo maidungse sanwi-e. Haiga maluangbo kachiu maise, mazangjiu, chakha thiujiu, chiucham chakchamjiu, jinchamjiu, paliu nai lung, tien karui paliu gu lunlungga paliu gu khai riga kalung matu-e. Tuhoi, aliu gu evangelist maksai aliu gu missionary maidung khang niu Tingwang tu simakmaitu mazangjiu chakha thiujiu kawi, cham, paoroi masitu makge. Chiujiu, haiga, o Tingwang tu si kamakmai, Tingwang leng pageng kahamaitu mazangbo mai-e chiusai, sibo maitu-e chiusai, evangelist maidung khang, maksai missionary maidung khang, maksai, naliu kaphe maidung khangtu, chiu maniu samdiu maidung khangtu, chiu maksai, non-Christian maidung khangtu, nagu kawi champao khai raleng nang mazang taobose, kasabo mai, maksai Tingwang tu simakbo mai thiu mira-e. Chiusi situ makge haiga din kabamse. Sikumbo mai kumjiu lungkhai kamakmai, ladtikhaibo, kasamainiu ladtikhaibo lukhai kamakmai. Sigasu nuan phungmaidungtu ali makjiu chiu si-e. Chiu sikumbo maise kanamse sanwibo mai-e chiubo si raokhaijiu bamme. Chiu sanwibo mai kachiubo haise degu tulo kachiubo si aliu niu lansai, thoidam lengtaobo mai, Tingwang gu, Tingwang thoi lengtaobo mai situ-e. Chiu Tingwang tu lengtaobo mai, Tingwang thoidam, Tingwang thoi lengtaobo maise dekumbo mailo chiujiu phuisai, phuikiu sai paren 3 ga sidi ngao lane. Tingwang thoi chiubose. Chiudi sibo suangga Tingwang thoi lengtaobo maise dechiujiu lungmilo kachiubose di paren 2 ga phuisai ngao-e. Yo, paren 1 ga raokhaijiu kabambo, wibo kasamaitu maluang kamakbo kasa gu khaidi, Satan gu lunlung ga lung kamakbo mai, kahiam ga kanibo ga kaokhai kamakbo mai si-e. Chiu sibo sungga paliuniu de dinlo chiubose masanjiu chiujiu raokhaijiu bamme, aliu ken kaloijiu ken lakge. Sibo sung paliuniu nchun nniang sao makjiu, Rapiu gu tacheng-tajai kenjiu khatdi makumjiu bamrabo-e. Haisidi sao makjiu chiuboga, maksai pawan machang chiuboga, haise ponlujiu tadleng tadkinne chiubo di makge. O, chiu maksai thadaora agu phone ga, chiu maksai kakiky ga chiujiu phungsuiboga bambo di sisi chiudi ponjiu kenjiu pui phui makjiu tadkinne chiubo di makge. Chiudi Tingwang ladkeng siniu alungga rikhai lujiu, Tingwang ladkeng siniu achun hina situ piphui khaibo, agu makum ga piphui khaibo, alungga piphui khaibo. Khatdi Tingwang ladkeng siniu ainiu din kapha hinaga, tien karui hinaga maluang khaibo. Tingwang ladkeng saisuijiu lung masitu-e chiubose aliu maningtao khe. Yo, sise, aliu pawan kabam tingga, nsuan suan, chiu maksai nin tingga chiura ma, ken maksai, deganiu di wang ralo sisira. Sisira, aliu ken ra-e, chiudi pawan machang kenbo, chiu maksai pawan kamachang makumbo chiubo sira, haise pawan machang taobo si, wadi kamakjiu chiu maksai makjiu, kamakemai, sichiujiu lungbam misai, kamakemai kum lan mibo, kamakemai chiu lan mirabo. Chiudi, pawan rai padlujiu, atin duan gasuniu, charuang lam gasuniu, agu chakam gasuniu, aniu duan gasuniu, pawan rai pad khailujiu, ai ji karabo, wanchak tachat chakiu ji karabo sungga, wanchak chania tachat jilujiu, wanchak khat khat rai pad khailujiu, paladkeng kenjiu, chiu maksai khatdi makumjiu bambo gasuniu, alungchun ga rikhaibo, agu makum ga rikhaibo, alung ga rikhaibo kachiubose wang-e. Chiulubo sainiu, amun ga maksai atien kam gase len palanbo-e. Chiujiu Tingwang thoidam lengtaobo mai gu lunlungse haichiu-e. Tingwang ladkeng ga mangiu khaijiu lung-e. Tingwang ladkeng niu paliutu jukhaijiu lung-e kachiu-e. Chiujiu sanwibo maise, Tingwang thoidam lengtaobo maise, delo chiusai Tingwang tu kasibo mai. Thadao kengga Tingwang tu kasibo mai chiusai delo. Jesu Khrista tu Arapiu-e, Jesu Khrista tu rankhaipiu-e chiujiu alungga rikhailubo mai sisitu-e. Tingwang tu kasibo mai kachiubose Jesu Khrista Arapiu-e chiujiu lukhailubo mai chiubose. Chiusai aliu maniu khe paron maronna, I Jesu Khrista tu lukhailujiu, Jesu Khrista haise Arapiu-e chiujiu lukhaijiu I lungbam ma. Tingwang gu ladkeng siniu pawan kamachang naga atu jukhaijiu bam ma. I ariak kengjiu kabamse, chiu maksai chakam leng karamjiu kabamse, chiu maksai chakam kamjiu kabam haise, Tingwang ladkeng sai suijiu, Tingwang gu katikhaibo sai suijiu, Tingwang ladkeng gu principle ga tatien thiujiu kabam ma kachiubose aliu maniu raleng ra pageng bamme. Aliu namaidung khangtu, aliu kina maidung khangtu ladtiboga de, chiu maksai aliu namaidung khugasu aliu gu agunbo kabam haisi de, Tingwang haisi tachun padam ma kachiubo sidi maniu raleng ra pageng bamme chiubo di maningtao khe. Chiujiu Tingwang tu kasibo mai haisiniu Tingwang gu thoidam lengtao-e. Thoidam lengtaobo mai se sanwibo mai-e. Sanwibo mai chiumaksai Tingwang gu thoidam se delo kachiubo si paring sumbo si khuikiu lensai ngao-e. Sikumbo mai ringting se dekumlo. Paliura singgiu mungga puak bambo singbang kumbo-e. Sichiujiu pawan kapboga kasi sine. Khatdi palui ntang makjiu bamrabo-e. Paliuniu kambo hina tathui lurabo-e. Thoidam lengtaobo ringting se haise. Singgiu mungga puak bambo singbang se dekumlo kachiubora, science gu chiujiura, hai kati tang makde, sikumjiura makum tang makde. Chiudi aliu mai hina chiutu si-e, namai chun thiu mak sa sitade. Singgiu mungga puak bambo singbang hina aliu ngao bam tade. Pamen matipjiu kabambo, ringjiu kabambo, pasi masibo bang sai pasi masi muibo. Ringbang tu maning padle, singgiu mungga bam masibo, ringbang kum haise chakha kitwibo bamde. Chiujiu, chiu makma, bo kitwibo bamde, tathak thiuwibo bamde. Chiusai siga pasi masibo gase, chakha dung di wang pata leng phiujiujiu lung-e, chiubo se bamde. Singgiu mungga puak bambo singbang kum-e. Sichiujiu pawan kapboga pasi masine. Khatdi panui ntang makjiu bamrabo-e. Paliuniu kambo hina tathui rabo-e, chiu-e. Chiusai, nangse, ise, thoidam lengtaobo ringting lungbam ma, lung maklo. Sanwibo mai thiubam ma, thiu maklo. Chiujiu niu phibam niu kalanlanjiu, Tingwang tu kasibo ringting nang i lungbam ma. Chiusai kalu maniu mibo ringting se, maniu mibo se, Paul thoidam lengtaobo ringting lung ma lung maklo chiubo se. Thoidam lengtaobo ringting, chiu maksai, haiga raokhai bam khatna pasi masibo ringting kachiu haise, naliu dechiu lukhailo. Aman saijiu, wadi kamanang maha, lungwi singkiujiu chiu kani, chiu sak kani, sang tad kani, tadwang kani wang chiujiu, lungbo ringting situ naliu maning ma. Chiu maksai sibo ge lam, para si kam masibo, panui ntang makjiu bambo, kachiubo ringting se naliu de makumlo. Yo, sisi di. Chiujiu, pasi kam masibo bang khattu naliu maning dailo. Nguna chiukhe, pasi masi maksai cham matingbo-e jiu, pasi masi sai bung kiu lanbo-e, pabang tudi phungkao lanjiu, phungkao makraleng jeng siniu, pabang tungjiu kambo-e. Kumla chiukhe, kum masi, pasi masi muibo kumla dechiulo. Paroi khanglujiu kadi mazao lan tang-e, chiu makma. Katam-tam di phui madailo. Para si kam masibo ringting kachiu haise, yo, thoidam lengtaobo-e. Chiudi naliu aman sai rabo-e kachiura maning mitu khe. Aliu sichiujiu maning mitu khe. Chiu silu khai-e. Thoidam lengtao makjiu lungbo ringting sira, aman saijiu jiujiujiu lung bammi kalakbo. Chiudi thoidam lengtaobo ringting, para si kam masibo ringting sira, nang chariudi lengtaobo-e. Pake phungkhut rojat di nang lung rabo-e. Chiusi thoidam lengtaobo, chiu maksai Tingwang thoi lengtaobo chiubo, para si kam masibo kachiuboga, Haisi di aliu makum maksa-e kachiubose. Haise aliutu para thiujiu pi maningtao khai nibo-e. Nang sichiujiu maidung khangniu nakhuga mangiu khaijiu, natao nanahmaidung khangniu nakhuga mangiu khaijiu, bambo ringting lungbam masai, nakilung manadung khangniu, najat najiu maidung khangniu, pawan kamjang matu, natana rebo kumjiu, taphi bam kumjiu bam masai, nang sigase thoidam lengtao bambo-e. Yo, nalengra chariu-e. Nalengra natu kampu-e. Chiudi nang sigase thoidam lengtao bambo-e. Mara thiuniu tingga, nakilung manadung khangniu, nasingna maidung khangniu, natad nanah maidung khangniu, nakhuga phungmeng bamsai, nakhuga mangiu khai bamsai, nang sise thoidam, natu kam malumbo khat bamjiu, nakyga pasi bamme chiujiu, rai thiu sui-e chiubo bamjiu, nakyga wangsai pasi bamme, awan mariu lakge, i chariu lakge chiubo kam malumbo bamjiu wangkhaijiu bambo-e. Sise nang parasi masijiu kabambo pi gasu-e. Nang parasi masi makge sai, nasingna maidung natu mangai rabo-e. Nakhuga mangiu khai lakge, nakhuga wangriu khai lakge. Naliutu maningtai maningtai ma. Thoidam lengtaobo chiubo ringting haise. Yo, chiujiu dinkhe pakhe chiusai keng kadin raleng chiujiu aliu katam tambo lunlung gadi, dinpabo sui-e. Aliugu political leader chiu khe, achiu maksai katheng kadi thiubo chiu khe, paliu thoidam lengtao lubo jeng gasuniu chamai sang sang chiujiu, paliu khuga mangiu khaijiu bambo-e. Aliu MLA kitu dinne, or ADC member maidung kitu dinne. Aliu Imphal ga lungkha bammai kalaki hina haise mini hospital, chiu maksai, primary health care centre suang chamai kengjiu di bambo-e. Primary health care centre gara taji ha-e, taji pi makge. Chiudi kala thiujiu lungjiu kabambo hinara taji mara thiuniu maleng kadin tuang khaijiu bambo-e. Aliu khuga, naliu khuga mangiu khaijiu bambo-e. Haise aliu chia midu khe. Chiudi nang thoidam lengtaojiu kabamse, naleng Tingwang niu runkiu khaijiu kabamse, nang padam lutaojiu nzan thiujiu bambo-e. Chiujiu bam tade, haigase, paliu, khatdi panui ntang makjiu bamrabo-e. Jiu, haisidi maningtao lakge. Nang chia nai wangsune, nakhu natu mangiu khaijiu natu malumjiu, adi, anamna maidung khang, achi sina maidung khang wang keng sune. Chiudi, haiga, thoidam lengtaobo mai sira, singgiu mungga puak bambo singbang kumbo-e. Pasi masi ronna makge. Pasi masijiu paliu mazao kalanjiu sibo paliu ke phungrura bambo, paliu ketu phungbumjiu kabambo si ronna makge. Sichiujiu bam tadi, dechiubo, panui ntang makjiu bamrabo-e kachiubo sidi aliu maningtao khe. Tingwang thoi lengtao ringtingse, siga panui ntang misai, sisi aliugu thoidam di halai mirabo-e. Chiubo si aliu maningtao khe. Siniu Tingwang niu aliutu thoikhaijiu lungjiu kabambo ringtingga, aliu pating thiujiu bamkhe, patu machajiu bamkhe, patu machabo chiubose aliu pastor, deacon, maksai missionary, evangelist thiubo si ronna makge. Aliu khangkhat khangkhat natu pating thiu raleng pikhaijiu bambo-e. Nah arianna mai thiu bambo-e, aliu na makge wa khangkhat ra hai chiu maning mibo. Tingwang niu nating thiu raleng pikhai. Maibang thiujiu bambo wi-e. Chiu leng lukhai wi-e. Chiudi sigase Tingwang masuangga chamkam-e. Sunnai pastor ringting thiujiu maningtaoga, sunnai khat khat di kam kamjiu bamde kakanam nai wang gara, kam muide pastor yo chiu lakge. Na aliu mai hina wang manai ga, kam muide abang piu chiu rabo-e. Kam muide abang puiyo chiu rabo-e. Sihi, sihi dise, sibose aliu mai hina tu Tingwang masuangga, kam muide abang piu, kam muide abang puiyo chiu rabo sunu, kam muide oja yo, kam muide pastor yo, kam muide siasao yo chiu lakge. Kam muide abang yo. Sisi, sisi katangse aliu kheng ra-e. Sigasu haiga sichiubo yo, kumbo hai thoidam lengtaoboga chariubo, atu kam magenthiu khatdi wangsune. Chiudi bam tadi, haiga Tingwang gu thoidam kachiubose kambo hina tathui lurabo-e kachiubose aliu maningtao-e. Haiga tathui lubo kachiu haisidi aliu makum kaloi maksai tathuibo, chiu maksai success kathiubo chiuboga, paladkeng khatrana ga chiu maksai machun khatrana maning misai sise, di maolan mirabo, aliutu ju maolan mirabo. Nagu kam machunbo sima, chiu maksai napui napiu gu kam machunbo sima, Tingwang gu kam machunbo sima, sisira aliu si raleng ga pageng bamme. Sao khatdi, ai ariak katijiu Tingwang tien thiuni bamlo. Aleng thiulu-e. Sao khatdi, denai khatdi Tingwang tien thiujiu lungne, manuan kiujiu lungne, tuhoi manuan mide chiubo makge. Chiudi Tingwang tien thiujiu lungne chiujiu ai ariak kati bamlo. Theng kadi thiukhai ni-e. Maitu ahang kakhaijiu lungkhai ni-e chiujiu ariak kati suno. Sisi ronna tathuibo makge chiu ladtu-e. Tathuibo kachiubose Tingwang niu naleng pikhaijiu kabam si delo. Ariak katijiu kabamga IAS maksai doctor, engineer, sikumbo miphui sironna bam mitu khe. Chiudi paleng paleng, paron paronna, i aleng Tingwang niu pikhaijiu kabamse delo kachiu sira, para thiujiu aliu ariak namga chiu maksai aliu chakam karamjiu kabam sise maniu siak leng pageng bamme kachiubose ira chiujiu dinlu dinlanjiu bamme. Sigasu papui papiu kathiu maidung khang di, aliu chamai hina kathiu saisuijiu agu agun se di-e, anahtu sichiu khai ni-e, sichiu khai ni-e, sichiubose keng-e, mai hina nge chiubo makge. Chiudi haikumbo tathuibo ringtingse delo chiubose aliu maning ranai ga kumlujiu makum kaloi lalanjiu bamme, pageng bamme. Chiu makge sai agu kamaning, Tingwang gu machunning simakjiu agu kamaning gase tad mirabo-e. Siniu yo, apui piu khugasu Tingwang niu paokhaibo di bamme. Apui apiu haise Tingwang niu, amin niu ngao rawang-e kachiubo sira mangai mitu khe. Chiudi khatlam phuilanjiu apui apiu haisidi, chamaina ye, chami pume kachiubo sidi maningtao lanjiu bi bam khe. Chiujiu haiga, paliuniu kambo hina tathui lurabo-e kachiubose, o, i sichiu khai nibose sichiu tathui lurabo-e. Chiubo sira maning sichiu wangtang rabo-e kachiubose, sibo achun khat sira nang thiu mide. Chiudi para thiujiu Tingwang nagu machunbo si degu kachiubose aliu maniu raleng, si raleng pageng bamme. Chaki chalu thiujiu, chiu maksai kareng kamjiu lungmuijiu lungjiu kabam sidi tathuibo khat-e. Thaidao chiujiu nurse training kalu, kathiulu, thiu kalu maitu mazang lungjiu kabam maksai, mansai kalubo ringting di makge chiubo sidi, mai nurse maidung khang chapiu ki ga chana kamjiu kabam maidung khang di maning bamme. Chiujiu haikumbo yo, ai mipung ga chariujiu bam tadi, haise Tingwang niu aleng pikhaibo-e kachiubo sidi, pikhaibo kachiubo si bamsune. So, ai ira service kam di ma, business di kam di ma, chiu bam lu-e. Chiu sigase Tingwang niu naleng degu kamkhaibo bamlo kachiubo sidi maniu raleng di pageng bamme. Ai, sira wibo government service ronna, maksai business, lungwi sijiu tasian silan, contractor, contract kamjiu bambo sisitu machunjiu bam misai, aringting ga tathuibo kachiubo si degulo kachiubo si sina sune. Siniu, haiga, para si kamasibo, Tingwang thoi lengtaobo, chiu maksai sanwibo mai kachiu haise, paliuniu kambo hina tathui lurabo-e chiu-e. Chiusaise, haigase, Tingwang niu pikhaibo se nang phiusai, nang sisai, nang sigase tathui lurabo-e, lengtao lurabo-e. Sigase nang agi-manaibo, nalung kakimbo bamrabo-e. Dibo siam lad makjiu. Haisi-e, chiusai aliu niu lan khe, nang i Tingwang niu thoikhaibo ringting se lengtaojiu bam ma. Haisi, chiujiu dinkhai kanibo kachiu haise. Pa Panchari paren 4, 5, 6. Chiu haisira chiujiu kenkhaijiu, din chari makeng makjiu chiujiu ta mine. Chiudi kasamaidung sira, chiudi khatlung khaluang lanjiu, chiudi kasamaidung sira haichiu makge, paliura magao rengtu tingkai niu bonthon mibo kumme, pageng ha mibo chiu-e. Lungjiu bam ta lakge, chamaina mipui gara lungwi sikiujiu, ainiu masi masiajiu bam lakge, bam ta lakge. Chiudi bonthon mibo, pageng ha mibo kum paring mibo chiu latu-e. Magao se pageng hade chiu latu makge, chiudi pageng ha mibo ringting thiu mibo-e. Nuan phungmai situ Tingwang niu ladjan thiune, khatdi pamaidung khugasu lupad mine. Maning matailo tuhoira. Chahatu Tingwang Jesu Khrista tu lukhai mak maidung khangnia asuang lung manjiu bamdi lengdi lukhai-e. Aliu India ga tu phuisai, Jesu Khrista tu lukhai makmai Christian mai kamak maidung khangnia theng kadi di thiujiu aliu ditu mawangjiu bamme. Chiudi akhat Tingwang, chiusai aliu makumbo se, nuan phungmai situ Tingwang niu ladjan thiune. Dedaoniu ladjan thiu ralo. Haibo kadi ringting ga, mipung gu ringting ga ladjan thiubo se aliu ngao mak kadi sune. Chiudi pagu ngao makbo ladjan sira sunnai kakanam manai si-e kachiubo si aliu maningtao khe. Tuhoi aliu aman saijiu lungbambo-e, Christian thiujiu, Christian puipiu niu makoi khaibo hangga aliu lungbam lubo-e. Charaky ga patu kahum raleng aliu hawang bam lubo-e. Chiudi aliu Jesu Khrista tu lukhai makjiudi lungbam lubo-e. Jesu Khrista haise atu rankhaibo piu-e chiujiu lukhai makjiu, charaky tadbo de chiu tadjiu, mai pakengbo de kengde chiujiu, pazan kam bam lubo-e. Sisai, tuhoi aliu parasi lu lakge, ladjan se si mak bam khe di sune. Chiudi kakanam manaira, aliu ladjan se daorabo-e kachiubo se Tingwang gu ladkeng-e. Khatdi sibo maidung situ, pamaidung khugasu lupad mine. Tuhoira aliu lupad makhai-e, aliu lungchamjiu bamme, chiucham sakchamjiu bamme, taonchamjiu bamme, tanchamjiu bamme, mazanjiu bamme. Chiudi kakanam manai sira, kakanambo ladjan nai sira, pamaidung khugasu lutang tad pirabo-e. Rapiu niu tacheng matimaitu jukhaijiu gukhai pirabo-e, chiudi kasamai sira lung maha mirabo-e. Chiusai aliu maniu leng khe, thoidam lengtaobo ringting singdi kumlo. Thoidam lengtaobo ringting, Paul haise thoidam lengtaobo ringting, parasi masijiu leng, lungkhai mibo ringting, lungkhai mibo-e chiusai dechiujiu lungkhai milo. Mansaijiu lungkhai mima, chamaksai chariu magenthiujiu lungkhai mima. Chariu magenthiujiudi lungkhai mi-e, chunwi mathajiu, palung kimjiu, palung kiang wangjiudi lungkhai mi-e. O thainai ra buide. Aleng tuhoira, tadmibo niu aleng keng-e. Chiudi ringbam haisiniu, I ringbam haisiniu, naliu leng kageng makge. Sichiubo katangse Paul niu ring lungkhai mi-e. Chiujiu, dinlujiu dinlane, kaky kimai suangde, pajiu, tadap leng tao-e. Aliang jahaz tadui ga ba khaibose ngao, kabangky ga khai kabibo, sathubo sajai lengtaojiu lungkhai kamibose aliu Bible kenboga ngao-e. Mariu charijiu lungkhai kamibo ringtingse Bible ga kenboga aliu ngao-e. Haise thoidam lengtaobo ringting chiu sai. Aliudi chiukhai chiulo. Sigasu, maiki lad ga dinjiu best example, thoidam lengtaobo ringting, aliutu rankhaibo Jesu Khrista. Pa haise aman saijiu lungkhai mi makge na. Tingwang nahpiu thiujiu bam tade. Tingwang nahpiu kamak kumjiu, kabang khat kumjiu, patu mathadjiu rejiu, chamaidung khangniu, aliuniu wajeng chakkhai makjiu pase lungkhai mi-e. Chiujiu thainai aliu, nang I Khrista tu kamalumbo mai thiujiu, Christian mai thiujiu, thoidam lengtao khai mi-e, Tingwang gu thoi lukhai mi-e, chiujiu nang I agunjiu malumjiu bamme sai. Tingwang thoi, Tingwang gu thoidam lukhai mijiu I charaky wangjiu bambo-e chiubo bamsai. Tingwang thoidam lukhai nijiu I kikheng thiujiu bambo-e. Thoidam lengtao khai nijiu I fasting kamjiu bambo-e. Chiu bamsai, thoidam lengtaobo ringtingse haisi-e kachiubose aliu maningtao khe. Amansaijiu, kalu din kami kumjiu, aji mansaijiu, jiujiujiu kabam sibo nang-e. Aliu chariubo ringting di lengtao rabo-e. Chiudi aliu gu thoidamse maitu kangleng di kagengbo di thiurabo-e chiubose, pasi masibo kachiubo haise aleng ronna makge kachiubose di maningtao-e. Kalu renbangtu dinne, renbang pasi masijiu paniu chiubo makge. Charase kumla bima, dede bilo, mango bima, paliu masijiu, paliuniu chiubo makge, maidung kangniu chiubo-e. Maidung kangniu rai chiubo-e. Chiubose di maningtao khe. Nang parasi kamasibo ringting lung haise, thoidam lengtaobo ringting lung haise, naleng ronna makge. Nang chiu raleng tu makge. Maidung kangtu pi chiu king sak king khai raleng-e. Maidung kangtu thoi khai raleng-e. Chiusai, haisi-e, yo pakeng khat ronna makge. Chiudi Tingwang thoi lengtaobo, maksai sanwibo ringting lungbo kachiu haise, haisi-e kachiubose, haichiubo talai-e kachiubose, aliu thainai makumjiu makum kaloi leng khe. Chiujiu, Tingwang thoi lengtaojiu, sibo thoidamse ai maileng parasi masijiu, pi chiu king sak king khai lengbo, maidung kang thoi, maidung kang leng thoi khai lengbo ringting lunglu raleng jengniu kakheng thiu khe. I aleng parasi masilu, aleng ronna maning-e sai, sise thoidam lengtao ringting makge. Chiudi maidung kang leng maningjiu nang thoidam kheng-e sai, sise parasi kamasibo